Komið sæl öllsömmur, ég heiti Unnur Birna Karlsdóttir, ég forstöðumaður Rannsóknaseturs Háskóla Íslands á Austurlandi og ég ætla hér í dag í mínu fyrirlestri að fjalla vísindakonuna Emmy Mercedes Todman sem ferðaðist hér á Íslandi við jöklarannsóknir á síðustu öld. Markmið mitt með þessari rannsókn á henni að nálgast eins og heimildir gefa mér tök á hana sem persónu og hana sem vísindamann og síðast en ekki síst að kortleggja og skrifa Íslandsferðir hennar hingað en hún kom í margar rannsóknarleiðangra til Íslands og ég ætla að hafa það umfjöllunarefni fókusinn í þessu fyrirlestri og ástæðan fyrir því að Emmy mér hugleikin sú að ég sem sagt hjá Rannsóknasetri HÍ á Austurlandi og þessi rannsókn henni tengist áhuga mínum á sambúð og sambandi manns og hálendis á Austurlandi og reyndar á landinu öllu. En ég ætla að hefja þetta verkefni á því að fjalla stutt líf, drepa aðeins á lífi og störfum Emmy. Emmy Mercedes Todman fæddist árið 1888 í bæjarfélaginu Altona í grennd við Hamborg sem nú tilheyrir útbæjum Hamborgar. Hún var dóttir vínkaupmanns en lengra ég ekki komin í því að grafa upp fjölskyldusögu hennar því hún hefur ekki fylgt þeim heimildum sem ég hef haft aðgang að enn sem komið Emmy Todman ólst upp í góðu hverfi í borgaralegu samfélagi, virðist hafa fengið stuðning til þess að sækja sér menntun, allt til stúdentsprófs sem var ekki sjálfgefið í tilviki stúlkna á þessu tímabili og svo fór hún áfram í háskóla á tímum þegar ekki voru allir háskólar í Þýskalandi opnir konum. En þó var það smám saman í meiri mæli á fyrrihluta 20. aldar og hún virðist hafa gripið tækifærið og þrátt fyrir það enn síður var að störf innan háskóla eða vísindastofnana væri í boði fyrir konur. Þannig hún byrjar strax í upphafi sem hún kona að feta svolítið ótróðnar slóðir. Emmy var meðal fyrstu kvenna til að leggja stund á háskólanám í jarðfræði við háskólan í Freiburg. Hún hóf þar nám árið 1918 og þá orðið 30. Þannig hún greinilega hefur beðið tækifæris að komast í háskóla en hún lauk svo sínu doktorsnámi í heimaborg sinni Hamborg árið 1923 með doktorsgráðu, Dr. Phil. Eftir doktorsnámi starfaði hún hjá hinum ýmsum stofnunum í Hamborg á sviði jarðvísinda sem of langt að rekja hér og það rétt að ég seti mynd af Emmy hér á skjáin hjá okkur. Hún kenndi auk þess jarðfræði í áratugi við Lýðháskóla Hamborgar og flutti gegnum tíðina fjölda fyrirlestra rannsóknir sínar og birti bækur og greinar. Hún útbjó 2 líkun af jöklum til að miðla til almennings rannsóknum sínum og jarðsögulegum minjum í jaðri ísaldar meginlandsjökulsins í Norður Þýskalandi og eru þau varðveitt í Altona-safninu í Hamborg og ég held að það sé enn þannig. Hún var frá árinu 1931 meðlimur í virtum jarðfræðisamtökum á Efra Rýnarsvæðinu. Árið 1962 var hún gerð heiðursfélagi í Þýska kvartersambandinu, líka jarðfræðisamtök Þýsk, og árið 1968 í Náttúruvísindasambandi Hamborgar. En þá að því atriði Emmy Todman sem hún þekktust fyrir, að minnsta kosti hér á Íslandi, nánar tiltekið að rannsóknarleiðangrum hennar. En auk starfa við vísindastofnanir og ýmsar viðurkenningar sem vísindakona þá voru leiðangrar á fjarlægar slóðir einkennandi fyrir vísindastörf hennar. Í þeim leiðangrum naut hún liðsinnis jafnt leikra sem lærðra. Í upphafið að rannsóknarleiðangraferli hennar var að hún fór með þýska jarðfræðingnum Karli Grip til Svalbarða árið 1925. Tilgangurinn var að safna efni til að varpa ljósi á ísaldarform í Norður Þýskalandi. En það var Ísland sem Dr. Emmy Todman helgaði rannsóknum sínum en tengdist þó áhuga hennar á ísaldarmenjum í Norður Þýskalandi. Árið 1931 fór hún einsins liðs í sinn fyrsta leiðangur til Íslands, förheitið að suðurjaðri Vatnajökuls. Síðustu ferð sína til Íslands fór hún 84 ára aldri árið 1972. Í millitíðinni hafði hún einnig farið í rannsóknarleiðangra til fjarlægra slóða, nánar tiltekið til Alsír og Venezuela. Í síðarnefnda landinu rannsakaði hún ummerki ísaldarjökuls í 4000 metra hæð, þá orðin 70. Markmið rannsóknarleiðangra Emmy til Íslands að skriðjöklum sunnan og norðan Vatnajökuls var að rannsaka þessi afkvæmi Vatnajökuls eins og hún orðar það sjálf,
mörk þeirra, ísinn í jökulvatnið og minjar jökulmyndanir, vöxt og framrás jökla og minkun og hop í árana og aldana rás. Með þessi vildi hún ekki aðeins afla upplýsingum æviferil jöklana, sem hún rannsakaði heldur afla nýrrar þekkingar til að varpa ljósi á sögu og tilurð ísaldarummerkja í Norður Þýskalandi. Með þetta leiðarljósi ferðaðist hún til Íslands 1931 að suðurjaðri Vatnajökuls og athugaði þá einkum jaðarsvæði Skeiðarárjökuls og Breiðamerkurjökuls og jöklana í Öræfum. Fleiri jökla í Öræfum ætla ég að segja, og hún fór alltaf, skoðaði alla jökla á suðurrönd Vatnajökuls allt í Hornafjörð. Ekki sinni fyrstu ferðin á næstu árum, næstu komum hennar á þetta svæði. Fylgdarmaður hennar var þá séra Garðar Þorsteinsson, hann var í senn túlkur fyrir hann og aðstofamaður varðandi farangur og kost, gistingar á bæjum og hesta til farar milli staða. Árið 1934 kom hann aftur til Íslands í sína aðra ferð hingað til rannsókna á skriðjöklum sunnan Vatnajökuls og síðan enn á ný árið 1950. Það verður þannig langt hlé og í milli er náttúrulega heil heimsstyrjöld í gangi og ýmislegt annað í lífi hennar. En árið 1950 eða eftir þá ferð þá sagði hún að jöklar á Íslandi, þarna sunnan megin Vatnajökuls, höfðu á þessum 16 árum frá því hún var síðast á Íslandi hopað mjög að hennar mati. Þar með urðu ummerki jökulsögunar aðgengilegri og útbreittari og þar með einnig betra tækifæri til samanburðarrannsókna á Íslandi og í Norður Þýskalandi. Þetta eldi áhuga hann á að fara í fleiri leiðangra til Íslands. Hún kom hingað til lands til rannsókna á skriðjöklum og jökulminjum við suðurrönd Vatnajökuls sumrin 1951, 1953 og 1954. En aðal rannsóknarefni hennar frá og með árinu 1951 var norðarmegin Vatnajökuls. Nánar tiltekið við Brúarjökul árið 1951, 1954, 55 og 56 og við Eyjabakkajökul árið 1953. Í þessar ferðir fór hún einsömul, fyrir utan 1955 fór með henni í Kringilsárana Þorleifur Einarsson, þá jarðfræðinemi í Þýskalandi, og 1956 fylgdi henni þýskur landmælinga og vísindamaður. Og hún dvaldi nokkra daga og allt upp í nokkra vikur í þessum leiðangri sínum við norðurbrún Vatnajökuls á Austurlandi. Rannsóknar hennar þar beindust sem fyrr einkum að jökulmenjum framan við jöklana til að kortleggja framhlaup og hop þeirra. Hún segir rannsóknir sínar hafa á köflum takmarkast af erfiðum skilyrðum vegna veðurs og einnig hafi verið tímafrekt hve afskekktar og óaðgengilegar rannsóknarslóðirnar voru og leiðir þangar torfærar og langar. Ekki hvað síst norðan Vatnajökuls á Austurlandi þar sem langt var að fara úr byggð fleiri 20 kílómetra upp á hálendið, yfir örafaslóðir og sumstaðar jökulár til að komast að jökulröndum. Emmi nýtti sér þann ferðamáta sem landsmenn höfðu til að yfir að ráða hvar og hverju sinni. Ég skal varpa hérna upp hennar eigin korti af ferðaleiðum hennar í leiðangurum hennar á Íslandi framundi 1960, en hún kom líka til Íslands eftir 1960, en þetta er sem sagt kort ferðir hennar fyrir 1960. Hún ferðaðist á Íslandi sjóleiðis eða með flugi, með áætlunarbílum og síðan jeppum áleiðis að þeim svæðum sem hún hugðist rannsaka eins og vegir og slóðir leyfðin. Í sumum ferða hennar var eina leiðin til að komast yfir veglausur og ár að jökuljöðrum sú að vera ríðandi. Hún þakkaði bændum í sveitum næst jöklum sunnan og norðan Vatnajökuls hjálpina og segist ekki myndu hafa komist á alla þessa afskekktu áfangastaði án aðstoðar og fyrirgreiðslu heimamanna. Einnig þakkaði hún ýmsum íslenskum vísindamönnum fyrir alla aðstoð við sig á Íslandi, einkum þeim Jóni Eyþórssyni veðurfræðingi og Sigurði Þórarinssyni jarðfræðingi. Hún fékk styrki frá þýskum rannsóknarstofnunum til Íslandsferðana og hefur það eflaust skipt sköpum fyrir hana til að geta komið til Íslands að sinna rannsóknum sínum. Saga hennar sýnir einnig gildi tengslanets. Dr. Tottmann kom hvorki óundirbúinn né vegalaust til Íslands.
Frá upphafi byggði hún leiðangra sín á tengslanetti þar sem eitt leiddi af öðru og fleiri nöfn bættust í hópinn sem greiddu götu hennar með ýmissi aðstoð og vinfengi. Hún talaði ekki íslensku og þakkaði upphafs árangur sinn á Íslandi prófessor Dr. Bruno Schulz hjá þýsku siglingamálastofnuninni í Hamborg. Hann hafði bersýnilega sambönd á Ísland og ritaði fyrir hana bréf til Íslands sem undanfara og undirbúning að Íslands leiðangri hennar 1931, nánar tiltekið til prófessor Guðmundar G. Bárðarsonar, sem síðan kom henni í samband við fleiri hér á landi sem liðsinntu henni með ýmsum móti. Sumarið 1963 brá Emmi sínu kvæði í kross í rannsóknum sínum á Íslandi í því tilliti að nú fór hún á Strandir og fékk aðstoð á Dröngum til að fylgja henni á hesti á tjaldstæði í Meyjardal við Drangajökul. Ætlaði hún að stunda rannsóknir á jöklinum í nokkra dag og hafði tjald og farangur til dvalarinnar. Hjálpaði Kristín henni að tjalda þarna í Meyjardal og var tjaldið 40 metra frá jökulrönd. Svo ekki hefur hún vílað fyrir sér að gista svo nærri köldum andardrætti jökulsins, segir í skrifum þessa för hennar. Síðan dvaldist Dr. Emmi Todman þar í viku tíma og segist hún venjulega hafa gengið árla morguns klukkan 6 til 7 og jökulinn dag hvern. Veður var þarna sæmilegt, einn dag vikunar kom mikil þoka hún var komin langt upp á jökul og hún hélt að tjaldstað kvöldi rataði hún ekki og varð að liggja úti á jöklinum nætur langt. Sofnaði hún eitthvað en hélt á sér hita með því að ganga öðru hvoru. Morgunin eftir var komið sæmilegt skyggni og fann hún þá tjaldið, tilvitnun lýkur. Þarna var hún í nokkra daga en skemur en hún sjálf kaus því heimamönnum leist ekki meir en svo á blíkuna að hún dveldi þarna lengur og hún var heillega sótt. Var svo atburðarás á þá leið að laugardaginn 10. ágúst sendi bóndinn og Dröngum mann að heiti Magnús Jakobsson upp að jökli að vitja hennar, en hann varð hennar ekki var þótt hann leitaði á jöklinum. Og hann leitaði í 5 klukkustundir. En þá hefur hún verið svo langt upp á jökli að hún varð hans ekki vör. Sami maður fór aftur daginn eftir að leita og þá var hún cirka kílómetri frá tjaldinu, en hún hafði hrapað og mitt sig í fæti og þurfti hjálpar við og hjálpaði hann henni til að komast í tjald sitt. Var hún þá þreytt mjög og syfjuð. En sagði samt heldur vilja halda áfram og vera áfram í 3 daga við jökulinn að fara til byggða og var því aldeilis ekki að baki dottin að halda þarna til. Maðurinn ráðlagði henni að halda til byggða, hitaði fyrir hana kaffi og beið með hún svaf í klukkustund. Síðan tók hann saman tjald hennar á farangur og fór með hann á hesti að Dröngum og voru þau rúmar 4 klukkustundir á leiðinni. Á Dröngum var henni veittur góður beini og síðan svaf hún í 13 tíma, svo sjá má að hún var hvíldarþurfi. Segir svo áfram í frásagn þessari og ástæðan fyrir kippið þessum síðustu líðinu með, mér finnst þetta líka áhugavert hennar saga, hún endurspeglar og vitnisburður ferðaleiðir á þessum tíma, hvernig fólk fór að því að ferðast Ísland. Emmi hélt kyrru fyrir á Dröngum í 2 daga því veður hafði versnað svo ekki var hægt að flytja hana til Ingólfsfjarðar á sjó en á 3. degi flutti Magnús Jakobsson sá sami og sótti hann upp að jökli hann á trillu til Ingólfsfjarðar þar sem hún beið komu Skjaldbreiðar til Ísafjarðar en þaðan fór hún landleiðina til Reykjavíkur. En Emmi hafði ekki alveg sagt skilið við Brúarjökul, það var framhlaup Brúarjökuls síðla árið 1964 sem dró hana sumarið 1964 aftur á þessar slóðir, sem hún þekkti vel frá fyrir leiðangrum þangað. En nú hlutað hafa bæst við glænýjar upplýsingar og það virkaði á hann eins og segull að fara þangað enn á ný. En jökullinn virðist hafa valdið vísindakonunni vonbrigðum með litlum ummerkjum sínum eftir hlaupið. Jón Eyþórsson og fleiri voru á ferð að skoða jökulhlaup Brúarjökuls þetta sama sumar og hitt hana, eða eins og segir í ferðasögu Jóns Eyþórssonar, við Sauða og hittu við Dr. Todman hina þýsku, hafði hún dvalist þar í 12 daga en lítið komist vegna örbleitu og vatnsfalla. Henni voru það mikil vonbrigði að jökullinn hafði ekki myndað neinar jökulítur á þessu sinni. Aurarnir voru við að sléttir upp að jökuljaðri eins og jökullinn hefði beinlínis oltið yfir allar ójöfnur og leiðsinni, án þess að plæja þær upp og ýta undan sér. Tilvitnun lýkur. Sumarið 1968 fór Emmi til rannsókna á Arnarfellsjökli sunnan Hofsjökuls.
Fleira ferðir hennar er ekki tími til að rekja hér. Það er enn hluti af þessu verkefni mínu að afla heimilda ferðir hennar hér á landi og frásagna hana og það er þessar ferðir eins og unnt er, bæði hennar sjálfrar en líka samferðamanna hennar. Og það er eiginlega áhugavert búið að vera að leita að safna saman og fá svona heildarmynd á ferðin hennar. Þetta er svolítið, ég hef þurft að safna þessu svolítið saman héðan og hvaðan eins og reyndar er með öll rannsóknarefni. En það er svona sérstakt hvað, miðað við hvað hún kom oft, hvað er samt ekki meira hana skrifað hér á landi á þeim tíma þegar hún var hér. En aðeins rannsóknaritið hennar, þann þekktasta sem hún skrifaði, þess þeirra sem er þekktast allavega hér á landi. Árið 1960 kom út á þýsku rit Dr. M.R. Todman rannsóknir hennar við Vatnajökul þar sem hún birti niðurstöður rannsókna sinna við norður- og suðurönd Vatnajökuls auk ljósmynda og korta. Þetta verk hennar vakti athygli og var vísað í það næstu áratuguna í skrifum ýmsra vísindamanna og rannsókna hennar hér á landi hefur verið getið allt fram undir síðustu ár í íslenskri jöklarannsóknarsögu og í hinum ýmsu umfjöllunum og rannsóknum á skriðjöklum og jökulmynnum sunnan og norðan Vatnajökuls. Eitt ritdóm fékk bók hennar hér á landi þegar hún kom út 1960 og hann mjög jákvæðan hvað jarðfræðilega niðurstöður hennar og kenningar snerti, en einnig í garð hennar sem persónu. Sigurður Þórarinsson jarðfræðingur skrifaði umsögn ritið sama ár og það birtist árið 1960 og sagði meðal annars tilvitnun. Áratuga skeið hef ég dáðst að dugnaði og þrautseigju Mercedes Todman. Ég vil nú óska henni til hamingju með árangurinn. Hún er mörgum Íslendingu kunn því hún hefur dvalið hérlendis samtals 8 sumur og hafi ekki aðrir útlendingar sýnt hér meiri þrautseigju við náttúrurannsóknir. Tilvitnun lýkur. Sigurður tók hér undir það sem áður hafði birst í umfjöllunum hér á landi ferðir og persónu M.R. Todman. Segla henni og einbeitni í að komast á þær slóðir sem hún ætlaði sér að rannsaka vakti þjóðarathygli og er á köflum greinilegt að Íslendingar botnuðu ekkert í bröltunni í þessari framandi konu sem fetaði slóðir sem pössuðu ekki við hefðbundnar kynjamyndir og hlutverk kynjanna á þessum tíma þegar ferðir hennar höfðu mest athygli, það er á 7. áratugnum. Enda var hún stundum skilgreind sem kvenjarfræðingur í blaðagreinum eins og til að undirstrika hún væri ekki sömu gerðar og almennt tíðkaðist vísindamenn. Það er þeir voru karlmenn. Einnig kemur fram í heimildum frá þessum tíma hún var eina konan á þeim tíma sem kom í eigin leiðangrum til að stunda rannsóknir á íslenskri náttúru. Örfáar konur í háskólanámi komu til rannsókna hér á landi á sama tíma og Todman á 7. áratugnum, en þá í fylgd með skipuleggjendum þeirra ferða karlkyns háskólamönnum og lærifeðrum sínum. Þessar ungu konur voru háskólanemar en ekki fullgildir og harðnaðir vísindamenn eins og M.R. Todman var þá orðin fyrir löngu. Það má því með sanni segja að hún ruddi brautina sé hort til sögu hennar, ekki aðeins sem vísindamaður við jöklarannsóknir á Íslandi heldur líka sem kona í slíkum rannsóknum hér á landi. Reyndar ruddi hún brautina í fleiru því að hún fór og rannsakaði í þaula slóðir við norðurbrún Vatnajökuls lengst upp á Öræfum, þar sem fáir og sums staðar jafnvel engir höfðu áður stigið fæti. Og ég ætla rétt í lokin að leyfa ykkur að sjá hér nokkra myndir sem hún tók og kort, af því að þetta voru svona fyrstu, ég held að megi segja það fyrstu ljósmyndir af ýmsum slóðum við jökla hér á landi sem teknar voru. Það er þær sem hún tók á 4. áratugnum og svo aftur á 7. áratugnum. Hér er mynd sem hún tók framan við Breiðamerkurjökul árið 1931 og maður sér að það er öðruvísi umhorfs þarna heldur en eins og við þekkjum það í dag. Einnig er athyglisverð mynd sem hún tók af Skeiðará. Nú förum við auðvitað Skeiðarársand í dag að Skeiðará er horfin og þarna er að vaxa skógur en þarna leggur áin undir sig allan sandinn eins og tilfelli var á þessum tíma. Og þetta er náttúrulega á þeim tíma þegar hún er að ferðast að það brýr er ekki brúaðar í Öræfum. Og hér aftur framan við Breiðamerkurjökul 1955 og þið sjáu hvað, það er athyglisvert að sjá hvernig landslagið er þarna öðruvísi en verður svo síðar, þannig að hennar framlag er þetta partur af því að svona myndrænni kortlægningu á þessum slóðum í jöklarannsóknum í dag, tel ég víst.
og hún hafði þann hátt á, þetta úr rannsóknum hennar við norðurhönd Brúarjökuls og þetta svona típist fyrir hana, þetta kort hún teiknaði upp jökulhraukana og jökulminjar og teiknar inn á kortið ártöl þegar að jökullinn hljóp fram, skrifar hérna inn ártöl og merkir inn svona sem punkta og línur jökulmenjarnar, jökulhraukana og annað. Og þessi jökulá horfin núna undir Hálslón en hún rann undan Brúarjökli með Kringilsá rann og svo í Jökulsá á Dal. Þannig að þessi mynd svona merkileg líka mér þannig á slóðum sem að núna eru gjörbreyttar og engin ljósmynd auðvitað verið tekin af þessum stað fyrir en hún tók þessa ljósmynd. Og hér að síðustu heimildirnar þessa, hvaðan ég fékk þessa myndir og þá þakka ég bara kærlega fyrir mig.